¿Cómo suena el intervalo? Si a cada intervalo lo relacionamos con una canción, será mucho más fácil cantarlo e identificarlo. ¡Vamos allá! Segunda menor. La segunda menor desde cualquier nota sale subiendo las cejas si queremos hacer una segunda menor ascendente o poniendo cara triste si queremos hacer una segunda menor descendente. Probemos. Ascendente, descendente, segunda mayor. Segunda mayor ascendente. Do, re, mi, fa, sol. Cansado estoy de solfear y no poder llegar al do. Do, re, mi, fa, sol. Cansado estoy de solfear. Do, re, mi, fa, sol. Cansado estoy de solfear y no poder llegar al do. Segunda mayor descendente. Tercera menor ascendente. Tercera menor descendente. Clic, clac, con los pies, que se calienten, clic, clac, con los pies, que se calienten y a bailar. Clic, clac, con los pies, que se calienten, clic, clac, con los pies, que se calienten, clic, clac, con los pies. Tercera mayor ascendente. Ya vienen los Reyes Magos, ya vienen los Reyes Magos. Ya vienen los Reyes Magos, ya vienen los Reyes Magos. Ya vienen los Reyes Magos. Tercera mayor descendente. Tercera mayor, pa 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 pa. Tercera mayor, pa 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 pa. Tercera mayor, pa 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 pa. Cuarta justa ascendente. Si en la armadura hay sostenidos tendrás que subir al último un semitono. Si en la armadura hay sostenidos, si en la armadura hay sostenidos tendrás que subir. Cuarta justa descendente. Samba, Río, samba, Brasil, samba, Río, samba, Brasil, samba, Río. Samba, Río, samba, Brasil, samba, Río, samba, Brasil. Quinta justa ascendente. Andaluces, andaluces, andaluces. Quinta justa descendente. Chimpón, chimpón, chimpón. Sexta mayor para arriba. Es un muchacho excelente, es un muchacho excelente. Es un muchacho excelente, es un muchacho excelente. Sexta menor ascendente. Marina, pequeña sirena en el fondo del mar. Marina, Marina. Séptima mayor ascendente. El frío ya llegó
a mi cabeza, el frío ya llegó hasta mis pies. El frío ya llegó a mi cabeza. Descendente. El frío, pam, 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 pam. Teniendo claro este intervalo grande, cómo suenan ascendentemente, se puede buscar directamente el descendente, cantando el principio y dándole la vuelta. Por ejemplo, el frío ya, tararara, igual que con la sexta hemos hecho antes. Es un muchacho, o Marisa está menor, Marina, Vale, pues séptima mayor ascendente, el frío ya, séptima menor ascendente. Mamá, el barco aquel, el de papel, no me funciona. Mamá, el barco aquel, el de papel, se me rompió. Mamá, el barco aquel, el de papel, no me funciona. Mamá, el barco aquel, el de papel, se me rompió. Mamá, el barco aquel, el de papel, no me funciona. Octava justa, ascendente. Te deseo